Adiu, que m'apèri Florian e que soi en CM2 e qu'abiti a Garlin. Adiu, que m'apèri Tamara, que soi en CM2 e qu'abiti a Garlin. En purmèr temps que vam anar dinc a la passèra e que vam véder aquiu a cada passèra que devia ua partida de l'aiga deu Lude de França tà alimentar lo baniu deu molin. Que i a hèra de monde qui vien aquiu? Oui, qu'i a monde, en principi, e ua annada normala, lo mes de mai e de junh que recebem las escòlas e qu'i vien entre 700 e 1000 mainatges. Alavetz, aciu qu'ei la passèra e que vedetz com en baish la presa d'aiga qu'ei aquiu e qu'i a la vana qui regula l'arribada d'aiga au molin aquiu tà la cremalhèra. E après que vedetz que l'aiga que passa per dessús e que continua. Qu'ei aquesta aiga que serveish tau lo molin, voilà, a dret? Oui, oui. Qu'i a aquera aiga qui arriba au molin. Aquesta caça, que vedetz qu'ei en bordent, qu'ei larga, qu'a mei de 300 ans. Que l'avètz vist dejà, molins? Ò, mès i a longtemps. Ò, jo tanben. Que hasèm farina de qué, aquiu? Harina. Uei que vam har la harina de milhòc, per'mor qu'en demonstracion ne moli pas que milhòc a causa de las personas qui son allergicas au glutèn deu hroment. Quin s'apèra lo qui hè la harina en de molin? Lo? Que sabi pas. Non, que ne sabi pas. Lo molièr. E lo molièr que soi jo, Dédé. Qu'i a duas molas, l'ua sus l'auta, que vau muishar dab la maqueta. Qui ei qui hè virar aquera mola? L'aiga. L'aiga. Devath lo molin, qu'i a ua arribada d'aiga, que vedetz, sus ua grana arròda. E quan vau orbir l'aiga, la fòrça de l'aiga que va har virar aquera arròda, qui entraïna hens lo molin? La mola de naut. Oui, la mola de dessús. Donc, que va har virar la ròda e, en mème temps, lo gran pau e la mola hens lo molin. Tòca, tòca. Bon, e que pòt minjar, eh? Ah bon? Qu'ei bon, eh? Oh, oh. E qu'ei bon? Qu'ei la medisha farina qu'au magasin, drin. Mes qu'ei la mei bona, aquò, que aquera harina aquiu, la qu'ei hèita aquiu, ne qu'apèran aquò la flor, qu'ei la mei fina, qu'ei la mei bona. E aquò que serveish a qué? Aquò que serveish a reglar l'escartament de las molas tà la finessa de la farina. Tà la haria de milhòc, que pòden har pan, que pòden har n'importe qué, pastisserias, sablats, madelenas, lo milhasson, qu'ei bon. Que cau tamisar la haria, que cau cèrner la haria. Sabi véder que hiqui la haria en d'aquera caissa. La haria que cad e que va véder aquò que vira, e la haria fina que va càder en d'un compartiment aquiu, e lo bren en l'aute. Voilà la haria fina e lo bren. D'acòrd? Adishatz. Bon dia e a un aute còp. A un aute còp.